Daamid ja poistelikud teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulute, vaatate saadet numbriga 461. Ma võiksin teha AI live montaasi, kus igakord kui keegi räägib, seda vahetab selle pildi peale. Ma tahaks näha, kui perises ja kõik läheb. Ma mõtlesin, et sa tahad AI selle intro teha, et Sten on kogu aeg olemas meil siin. Isegi siis, kui teda ei ole. Aga ma tahan, mulle meeldib füüsiline Sten rohkem kui tehislik Sten. Selge. ainult vaata, et see on Oh my god. Kuulajad ei tea midagi. Sten on nüüd täiega lühises. Jõin täna Prime. Rõlge solk. Mis asi? Prime. Mis siis on? Sa ei tea Prime või? Ei. See on kreedi maailma kuulus joogibrändi ikkagi. See on mingi Fortnite'i fännide jook. Ma mäletan seda, kui mu ülemus tuli üks hommik möödunud aastal minu juurde ja küsis, kas ma tean, kus saab Prime'i. Ja siis, Prismast. Ja siis tekkis Prismast, aga enne seda oli mingi kaar autos mingi 8 € pudel. Johraidi, Jesus Christ. See on Prismas mingi 3 €. Kas see on siis mingi mahla segu lihtsalt? See on mingi keemia, full keemia. Okay. Lihtsalt mingi hästi magu. Kas see on nagu see G-Fuel ja need asjad? Ulem. G-Fuel sa ostad ju pulbrina, sa keedad ise seda kokku mul kodus. Või siis tõmbad ninna näiteks. Sa oled ise teha nii lahja kui taad. Põhimõtteliselt vee. Natukene või näpu otsa, kui ma nüüd G-Fuel siis. Käisin hiljuti... G-Fuel pae. Käisin hiljuti noa endise peakoka juures õhtus söömas ja siis kõik on kained, keegi ei ole alkoholi ja siis nad tassid teha alkovabasid kokteile, kus sees oli suhkruvatt. Ja siis põhimõtteliselt Tallinnas ainus koht, kus sa saad suhkruvatti osta narvakäramispood. Krossipood. Candy Pop. Tiger. Okei, what the fuck? Aga selles mõttes, et see oli tuus, siis seal on nagu selline lahe pokaal on ja siis tegelikult seal on ka nüüd suhkruvatt ja toonik, aga siis kõigepealt see pokaalis on suhkruvatt sees ja siis valad seda toonikud sinna peale ja see suhkruvatt sulab ära. Nice. Need on kainid inimeste lõbud vaata. Ja siis vaatad seda nukrat kokteile ja mõtled, et tahaks ginni. Ei, sa vaatad ise endale peeglis otsa ja küsid, mida ma elus valesti teinud olen, et sa oled jõudnud sellesse punkti. Miks ma siin olen? Ma saan aru, et seal on mingi keske ja kriis kohale jõudnud. Täiega. Algs enam ei tarbi ja mõistlikult ei oska tarbida, siis peab üldse eemal olema. Midagi ei oska mõistlikult teha. See on nagu... Ainult äärmused, vaata. Nagu, kas on nagu full kureedi kännis või siis nagu padu kain. Siin ei ole mingit kahte õlle ja lähen koju. Ja. See ei ole see, et mängiks Stenni ja Allaniga midagi online ja teeks paar õlle. Võits on see, et tõmbaks mälli ära ja siis vaataks edasi. Antke see pudel viine siia. Ja siis läks halli. Hall veel on lahti. Täiega on lahti. Räägi Sten enda muusikast. Mõtlesin, et ma kuskil mujale panen otseselt sinna reklaamid alla. Reklaamiseks. Teeme alguses ära. Panin SoundCloudi muusikat natukene. soundcloud.com/ruutruudus ja siis sinna panin sellise asja nagu multiversum. Pisike mixtape laadne kogumik. Seal on 10 minuti jagu mussi. 10 minutit ja 9 sekundit. 7 rada. Kas see on Eesti laulul ka? Ei ole. Need on nüüd vahekõllid. Vahekõllid. Nad ei saa lasta, need on varastatud piidid. Aga siis kas SoundCloud on siis ainus koht, kus sa sellest varastatud mussi saad panna või? Põhimõtteliselt, jah. Rich piraat ikka. Siis SoundCloud on tasuta, kui sa Spotify'sse paned, siis kohe see on rahad ja värgid taga. Ja siis tuleb see mees, kelle piidi ma varastan, ütleb, et kule lappa neid samuseid. Ma kuulsin ühel koosolekul, kuidas Postimees gruppi juuristid vaidlevad Spotify'ga mingisugust autoriõiguste teemadel ja siis põhimõtteliselt mõlemad nagu keeravad käru üks teisele. See on põnev. Kui olles nüüd teist korda seda albumit kuulanud, siis mis mulle selle puhul kõige rohkem meeldis, oli see, et SoundCloud automaatse peale seda hakkas nublut laskma. Nii et mõtle, mida sa kõik tähendada. Sulle lihtsalt algoritmid korralikult paigas. Ei, ma arvan, et see on vihje, Sten. Ole valmis. Nubluga koostööks. Järgmise suve hit tuleb sinult. Ole valmis selleks, et Nublu lendab teemidesse sõima peale läbi miski pärast. Kas seda parem juhtunud? Ühe korra, kui ma ta Saarepeal käisin tööasjus.
Kui isegi mäletan, jah. Oot, kus kohas sa käisid? Nublul oli saar kunagi. Minu seda müüs maha selle uuesti. Ta müüs maha, aga mingi kolm korda kallimalt. Et aga ta nagu business risk. Isiklikult siis nagu võttis vaevaks ja tuli su teemi ja ütles, et sa oled näkane. Ei, mitte nii näetavalt, aga ütles, et kule, tõmma normiks. aga sa tead, et tegelikult võib käia niimoodi saatele? Ma ei tea. Et kas sina ei tea või sa ei tea, et kas tema teab? Ma ei tea, kas tema teab. Sest vaata, mere piir või peab olema avatud näiteks. See on see teema, et kui sul ei ole nagu tähistatud, et siia ei või minna, siis on nagu tegelikult pohku. Jah, sul peab olema märge, aga sellel on ka mingid erandid. See on nii hästi palju. Umbes keset päeva võid käia lihtsalt süda ööst vara hommikuni vist ei tohi külastada või mingid süksed teema. Aga sul on nagu ranna piir peab nii kuni avatud olema. Jah. Eks siis, et näiteks kui sul on saar ja siis sa võid nagu paadiga sinna randa minna, sa võid öelda seda selga sirutada näiteks. Sest et Eestis on ainus üks merepiir, mida sa ei tohi või ei saa külastada, see on president Lennart Meri abikaasa kodu. See on siis väga huvitav, siin on raudselt mingi vandenõu teooria peitus. Aga mida nad üritavad peita? Aga sa võid eelneva kokkuleppe korral sa saad sinna randa minna jalutama. Jaa. Et nad saavad midagi, et nad saavad asitõendid eemaldada seal. Teada värk. Okay. Kredi Kaja Kallas risk. Igatahes, kommentaarid. Kus sa selle e-mail said? Level1.ee, millegi pärast oli see sinna saadetud. Aga kuna ma vaatan seda postkasti väga harva, siis oli väga tore, et ma seda teile õhtul tegin. See on väga ajakohane, midagi. Enne Discordist on Isim ütles, et oot, aga kui pällid kõik töö ära teevad, siis mis seal mängus veel järgi jääb? Ei, mitte midagi. Pell World on suht mõtetu selline. Lihtsalt World. Mul meeldib see, et tegelikult me oleme ära unustanud selle mängu. Jaa, ma vaatsin ka, et üks Kotaku artikkel ei silma ja see oli nagu kõik vist kogu kajastus, mida ma olen näinud internetis selle kohta. Või noh, nagu on nii-öelda selline hype, quote unquote. Igatahes, e-mail. podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te tegelikult võiksite neid kirju saata, kuhu näiteks Tanel kirjutas. Tere kutid! Seda Jakusa Like a Dragonit peab ikka rohkem kiitma, see mäng on ikka sitaks hea. Poleks arvanudki, et see mäng mulle nii väga meeldima hakkab. Varasemalt tahtsin ette võtta Jakusa Kiwami 2 esimeseks Jakusa mänguks, aga YouTube'is gameplaysi vaadates ei tõmmanud ligi, seega Jakusa Like a Dragon on mu esimene Jakusa mäng üldse ning olen nii positiivselt meelestatud, et järgmine osa Infinite Wealth on kindel ost millalgi. Lisan ühe uudispommi ka siia juurde uudiste kategooria alla juhuks, kui te ise seda veel märganud pole ning see link on väga hea, sellest me räägime kindlasti täna. Oleme märganud küll, aga aitäh, mine sa tea, alati tuleb üle kontrollida. Usaldaga kontrolli. Ühtlasi veel, mäletan seda, nagu oleks see alles eile olnud. Tol ajal oli see populaarne teema, kui nad oleks ainult teist teed läinud, oleks neil hoppis teine tulevik, oleks hoppis meil teine tulevik mängutööstuses olnud, aga selles siis uudistel näed väike vihje, väike salapärane vihje. Kõik saated on siiani väga head olnud, eriti positiivne on see, et külalis on ka palju olnud. Kahju ainult, et Ragnarit pole enam. Rest in peace. See oli minu kommentaar, mitte Tanel oma. Kõike head ja paremat teile. Aitäh Tanel. Andri pane üldi. Ootama vastuna ühe töömeili. Nii, väga hea. Aitäh. Ja üldiselt ma võin seda öelda, et mul oli ka esimene Jakusa oli Like a Dragon. Ja sealt see läks käima, aga Tanelile ma ütleks nii palju, et enne kui see Infinite Wealthi võtad, et tee Gaiden ka läbi ja lühike, siis hakkas paarkend tundi ja siis kui sedagi kui sa otse läbi suurud, siis vähem. Kuhu me oleme jõudnud ütleda päriselt paarikümne tunnise mängukohta väike sutsakas või? Tegelikult, no kureti ma... Tegelikult veits on. Jah, kui sa hakkad neid Like a Dragonid mängima, siis on juba paarikümne tunnise. Jah, see on see, millega võrrelda. Riis väike sutsakas on 40 minutit. No nii, vaps jääb ikk. No, ma ei tea, vaadates, et ikkagi teine kord isegi mitte RPG mängud lähevad ka ikka päris pikaks, siis ma ütleks, et see paarkend tundi on ikka nagu tänasel päeval üsna sutsakas. Need fake RPG mängud nagu sealt ühes stuudias tehakse, selles ühes hea stuudias, just kus sa lihtsalt punkte pead panema kuskile ja rõve rits.
Aga jah, need olid kommentaarid. Podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube, Twitter, Instagram, kõik muud head kanalid, kus need kirjad ja mõtted võiksid meie jõuda. Ja kui saad level1.ee, siis tegelikult me saame need ka kätte. Need ja kunagi. Ja. Ja, aga lihtsalt palju hiljem. Selgi see üle jäänud seal. Ja. Ma praegu hakkasin mõtlema, et meil oli kunagi siuke kuulaja nagu kriitik, kes saatis väga tihti kirju. Ta on vist meid hüljanud. See on klassikaline, et ma hakkan nüüd tegema igal nädalal. See on vaata iga asjaga, et ma hakkan nüüd trennis käima igal nädalal ja siis mingi paar nädalal. Aga nüüd on juba sellest möödas vist üle aasta, kui ta ei ole kirjutud meile. Minu jaoks vahendus siukest asjade puhul on see, et ära luba lihtsalt tee. Siis on kõige lihtsam, siis on alati siuke üllatus, et mitte pettumast. Ta ju ütles, et teeb. Kogu aeg. Eks siis üllatus on O ja pettumus on A. Okei. Väike tutorial. Selge. Oleneb, kuhu sa rõhu paned. Igasugu, see võis ka üllatus olla. videomängud. Ma ei teagi. Allan, räägime jälle Like a Dragon Infinite Wealthist. Kaugel sina? Mina olen täpselt chapter 4 jätkuvalt. Ja vaatsin just teile, et mingi peagu 23 tundi vist on mängitud. Absoluutselt ei ole tegelenud selle põhiloo tegemisega, vaid kõik muu jääb ette. Kaardi avastamine, substoorid, siis selle see uus tegelane, kes seal on, kes sinuga kampa tuleb see taksajuht. Tomi Saava, jah. Selle, võt, seal on kaardi peal need pisikesed, mingid roosad kaardikesed, kus sa saad siis nendes punktides saad temaga juttu rääkida. Et neid olen teinud, nüüd on üks vist alles end. Ja vist on see nii-öelda bond level, siis on varsti suhteliselt maksimaalne äkki. Mingi viimati vaatsin oli vist 26 mul selle veel. Ja siis, noh, jah, kõike muud, mis seda teha annab. Ütleks, et esimest korda vist, kui ma, või noh, kolmas mäng põhimõtteliselt Jakusa seerist, mida ma nagu tõemeeli mängin, et need on lõbusad kõrvaltegevused ja ma ei näe veel seda, või ma ei koge seda tunnet, et ma tahaks hullult nüüd selle main storyga lihtsalt läbi pushida, sealt naudin seda progressi. Ma olin umbes sellise aja hetke peal, olin ka vist chapter 4, tegin ka põhimõtteliselt kõik need kõrvalmissioonid ära. Siin on paar tükki. Kahte päris ei saa teha, sest või tähendab ühe nendest, mis mul poolikuks ei saaks teha, lihtsalt seda praha saada. Sinna tuleb ka ette see väike mingi levelite ebatasasus, et mulle ei täpselt samamoodi kaks tükki niimoodi kaardile aega ootama sellepärast, et minu tüübid ei olnud piisavalt kõrgel levelil selle jaoks, aga kõik muu olema niimoodi jookselt ära teinud ja siis ma olen praeguseks jõudnud chapter 6, ma olen nüüd pidanud tegema seda neetud põhilugu ka ja kus ma olen mingi 31 tundi umbes vist. Kus juures ma vaatsin, et huvitaval kombel on mul 52 substoorist üle poole tehtud juba. Vist oli mingi 29 või 28 oli tehtud. Et, selleka neid on, jah. Et arvestades seda, et alles chapter 4 on, ilmselt seal on ka ju mingi 15 kuni 17 chapterit, siis... 14 on. 14 on, okei. Okay. Vaatsin achievementit järgi, vaatsin üle, et palju seal on. Okei, okay. No siis no ikkagi alla poole on põhimõtteliselt kolmandik või isegi neljandik on. Et siis see on päris muljetavaldav, et juba nii palju tehtud. Päris korralikult läheb. Ja. Ma kusjuures hakkasin mõtlema siin üks hetk, et seal on nagu nii palju neid kõrval asju. Ja siis ma lappasin neid menüüst ja mõtlesin, how the fuck nagu ma saan mõnda neid nagu teha. Seal on see Tinderi seksioon ja siis seal on see kuredi ma toiduvedamis seksioon. Ja see toiduvedamis seksioon. Kus kuredi kohas ma saan nii teha? toiduvedamis sa saad teha seal samas, kus sa seda ühe korra tegid. Sa lähed sinna palmi juurde ja räägid selle tüübiga. Okay. Siis sa saad teha seda ja see Tinderi osa on telefonist.
oli täpi. Milline kurid, kus ma selle äppi saan? Sa ei saanud seda substorit. Ma ei saanud, ei, ma tegin selle ära, aga ma nagu igakord vaatan seda ja siin on nagu need kõik link ja siin on need mingi DLC app ja kuridi foto app ja nagu milline okay. See Tinderi app on. Äkki ma lihtsalt kogu aeg niimoodi sujuvalt lasen silmadega üle ja siis võimalik, ta jääb siin kuskile vahele kinni. Minu mõelest oli see app täiesti olemas seal. Mm. Loogiline oleks, ma olen nagu mitu korda mõelnud, et kurid see peaks olema. Kas sa neid sõpru oled ka kogunud? Või? Ja, ja. Konstantselt vehin ja lehvit on linna peal käega. Ma vaatsin, et mul varsti hakkab see list ka täis saama. Mm. See on ka, on sellised hästi palju pisikise asju, mis nõuavad tähelepanu. Ma ei tea, selles suhtes, et isegi linna peal niisama tuiamine, siis ongi nende nii-öelda sõprade jahtimine on omamoodi tore. Mm-hmm. Mis ei ole tore on see, et Like a Dragon Infinite Wealth on jõhkralt pikk videomäng, mis tähendab seda, et kõik muud mängud kannatavad. Üks mängudest, mida ma eile proovisin lõpuks ometi on Persona 3 Reload, uh-huh. mis on samuti iroonilisel kombel jõhkralt pikk videomäng. Peagu 100 tundi. Ja mis tundub vähemalt selle esimese pooltunni põhjal hästi stiilne, hästi huvitav ja tundub nagu mäng, kuhu ma tahaks samuti tunde ja tunde alla panna. Kas sina ei olnud üks nendest, kes meie Discordis ütles, et see visuaalne pool näeb rõve välja? Ei, seal oli see üks konkreetne kaader, kus nad võrdlesid seda originaali. Noh, nagu pani kõrvuti, siis seal oli see teema, et sul originaalis oli selline natukene... No, nad mängisid valgusega, oli selline atmosfäärikam pilt ja siis nüüd selles kuredi uues remakeis lihtsalt nagu selline pisut pläss nagu üle valgustatud ja nagu kaugema pilguga vaata, et taha see on ju mingi kuredi ma Pokemoni mäng lihtsalt mingi suvaliselt on pandud sinna neid asseteid ja mingit väga vahemine on nähtud. Tegelikult, kui nüüd nagu päriselt mängima hakata, siis ta on ikkagi tunduvalt ilusam, kui see Oidugi. Pilt annab aimu, aga lihtsalt nagu see seda atmosfääri võiks küll olla, mis seal originaalpildil näiteks tunda endis. Ja ma ütleks, et see paarkend minutit, mida ma seda mängisin, siis mulle meeldis see palju rohkem kui Persona 5. Mm. Sest Persona 5 minu mõelest on reigelt ülehinnatud videomäng. Mm. Kuskil oli mingi arvustus, äkki see oli IGN, kes pani sinna mingi miinustal, et see ei ole Persona 5, et see on nagu miinus selle puhul. See on loll. See on nagu nii loll võrdlus. Sest need on mingis mõttes nagu täiesti erinevad mängud, sest üks on põhimõtteliselt PS2 ajast nüüd remaster. Ja... Kõik üks sama anime puhul. Jah. Mm. Ja ma ei saa aru, mis needel usakatel selle Persona 5-ga on, kas nad tõesti ei ole nagu muid Jaapani rollikaid mänginud, et nad ainult seda kiidavad. Ei tea, jah. See on, ei, no, eks ta on samasugune massidesse murdmine, nagu näiteks nüüd Like a Dragon on ju ka kõige populaarsem jakkuse põhimõtteliselt. Nii-öelda Infinite Wealthist. Tähendab, jah, Infinite Wealth ja ma mõtlen konkreetselt, et nii-öelda casual inimeste seasest. Jaa, aga ma saan ka mingis mõttes aru, sest see Ichiban Kasuga on ikkagi väga siuke värvikas kuju. Mm. Plus see, et see kuidagi see jaburus toimib seal nagu üli hästi selles mängus. Persona 3 tundub ka selline piisavalt jabur olevat, mitte just nagu võibolla selles võtmes, aga nagu seal on sellised väga veidreid elemente juba kohe alguses, kus me ei tea, öösel inimesed muutuvad kuradi kirstudeks ja vatnat. Ja see on selline väga tuntav on see 2000 keskel see emokultuuri teema. Kui ma mängu käima pain, siis ma mõtlesin, et kas ma lähen pain endale mingi huuleneedid ja värvin juuksed mustaks. Tõmbad tukka ette niimoodi. Otsid välja selle pulk MP3 ja kõriti selle mängi. Kuulan Slide 50 ja seda mis kuradi välisma bändid olid Slide 50 joh ei tea seda aga ammu Slide 182 ja kõik numbri rock ja Sum 41 ja mis iganes 42 41 41 Sum 41
42 Ma ei tea. 42 oli teise rindavamine. Äkki see nende... 44 oli see. Sequel band. Aga kui selles alla vaadata siin praegu, seal tegelikult suule need sobiks küll siia abamisse peitu. Mul pole kunagi olnud. Sa läksid, näksid välja peaaegu nagu Kalle Ervo karu. Aha. Aga natuke paksema. Oi, bla. Oi, kõrred, persona kolm nii hea mängitud, nii head mõtted pähe. Muudab sisemiselt inimesi. Muudab. Vabandust väliselt. Väliselt. Ei, sisemiselt võib ka muuta. Tuues tagasi selle emo faasi. Ma vaatan, et ma olen nagu positioned väga hästi selle seeri suhtes, et ma ei ole nagu viit süvitse mänginud. Ma olen mingi tunnikese mänginud. Viite võib olla lihtsalt testiks. Et ma saangi nüüd teoreetiliselt võtta 3, 4 ja 5 järgmist. Viite vist olen... mingi 4 tundi mänginud ja selle 4 tunni jooksul seda klikki nagu ei ole käinud. Tundub siuke hästi igav. Aga kui tegi 3 ja 4, see algus on kohe siuke käib klõps ära ja saad aru, et see on hea ja ma viitsin seda mingi hetk nagu mängida. Kolmel on jah, kohe selline alguses on jõhkralt mõnus fiil ja see on nagu hästi stiilne ja siuke tuus, mis nagu rõhutab veelgi enam seda, kuivõrd ilmetu ja kesine on selline asi nagu Jujutsu Kaisen Cursed Clash. Parim mäng, mis põhineb siis Jujutsu Kaiseni anime esimesel OL minu mõelest. Ma ei ole muidugi sinna nii kaugel jõudnud, et ma ei tea, kas nad lähevad sealt edasi, aga nagu vähemalt see algus annab võista, et see on lihtsalt selline kiire cash grab. Sul on suur areeni kaklus, suvalised assetid, hästi nagu siuke low effort kredima user interface ja kõik see üles ehitus, et lugu kannab edasi niimoodi, et siin on väike kuvatõmmis animest ja me laseme mingi täiesti suvalise fondiga teksti siia kõrvale ja anna minna, palun väga. Me ei lase isegi kõrdi animeeritud klippe siia, täiesti suva. Tuleb hästi tuttav ette. Need on kõik need üle panda enam ka kaklusmängud samuti. Väljavõtud tekken. Kahjuks on nad hästi paljud asjad on siia kuidagi ühte punti topitud, et kõik need kredima vanad klassikalised Naruto mängud populariseerisid selle sama nii-öelda sanri ja siis peale seda on tulnud kõik need kredima My Hero Academiad ja Johadi Dragon Balli, need kõik Xenoverse mängud vist on ka mingi sama hiitus. Ma ütleks ausalt, et need Dragon Balli Xenoverse mängud on selles kompotist on nagu kõige paremad. Tõenäoliselt jah, ma lihtsalt nagu seda üleüldist pointi pean silmas, et sellepärast, et tegelikult paar aastat tagasi ilmus see Demon Slayeri mäng, mida ma mängisin, mis on ka põhimõtteliselt ikkagi ju Arena Fighter, aga seal on nagu, ma ei tea, seal on nagu mingisugune oma twist juures, pluss on seal nagu see ilus presentatsioon ja seal on see teema, et sul on nagu levelid on, see on nagu sul on nagu reaalsed levelid ka, et need on nagu üldjoonte sirgioonlised, aga ikkagi seal on nagu mingi ekstra juures, et siin on lihtsalt, vaata seda pilti, loe seda teksti, okei, kakle nüüd 2 minutit, lahe sa võitsid, vaata seda pilti, loe seda teksti, vaata seda hästi koledat menüüd. Ja see on kõik. See meenutab seda, kui ma seda My Hero Akadeemia mängu mängisin. Tal oli just mingi teine nimi oli. Hetkel ei tule meelda. Igastajas esimese osa ma kunagi osin mingi sooduka läki 5 või 10. My Hero Wants Justice. Just. Siis mängisin selle läbi, vaatasin, et tegelikult oli nagu suht okei mäng. Ostsin teise osa siis, kui ta just ilmus. Isegi ei, kohe ei ostnud, aga mõne aja pärast Collector's Editioni ka veel ja siis... Fucking weeb. Hakkasin mängima seda, sain aru, et fuck, täpselt see sama mäng. Aga veel hullem. Aga see oli paar uut tegelast. Jah, paar uut tegelast. Aga story põhimõtteliselt oli nagu üks ühele sama ka veel. Mm.
Need on põhimõtteliselt need hästi paljud, need Dragon Ball ja One Piece mängud on ka, et nad kasutavad seda sama süseed, et vahel on nagu mingid erinevad missioonid ja mingis erinevast nurgalt, aga nagu üldjoontes on see sama, et see on hästi väsinud mudel. Mis nagu teeb ekstra kurvaks, sellepärast, et Jujutsu Kaisen tegelikult on ju ikkagi tuus anime, tuus mangad on mõlemal kujul üpriski stiilne, siin oleks nagu, ta on võrdlemisi populaarne nagu brand ka Jaapanis, et siin oleks alust ja ainest ja motivatsiooni nagu kõike teha asja paremini, aga ei, see on nagu kõige sellisem madalama astme üritus üldse, et kiirelt teeme midagi, toob raha sisse, läheme. Kas me sinuga One Punch Mani mängust ei teinud videot? Tegime küll, jah. Tegime. One Punch Man on ka nagu mäng, kus, mis, noh, Arena Fighter, jah, ta on kesine, aga samas nagu seal on mängu on kõvasti rohkem kui siin. Kas sa tahad päriselt öelda, et see Jujutsu Kaisen on nagu veel hullem? Va? Ma ei taha öelda, et ta on hullem. Ma tahan öelda, et ta on igavam. Ta nagu, tunduvalt kesisem, kesisem kui One Punch Man lihtsalt sellepärast, et siin ei ole mitte midagi. Siin ei ole mingit kredi lihaluudel. Dear God, ma arvasin, et One Punch Man on nagu see nagu Bandai Namco nagu see põhi. Mm-hmm. Mis on nagu kurb, ühesõnaga kurb, sellepärast, et Bandai Namcol tuleb ju vahel ikka neid nii-öelda anime rämps mänge, mis on head ka One Punchi või One Piece viimased on väga head. Pirate Warriors. World Seeker. Yeah. No, Pirate Warriors need osad on ka olnud tuusad. Ja siis Odyssey, mis eelmisel aastal ilmselt nagu kvaliteetselt võrdlemise nagu selle nii-öelda taseme kohta ja ma ei tea, no Dragon Ball Fighter siis ei... No see, mis on lagi. See on nagu siuke... Aga nagu see, Jujutsu Kaisen Cursed Class on cursed. No wonder, et see on cursed. Ja mõtla, sa said selle versiooni, mis maksab e-shopis sott. Ma ei saa aru, miks sa peaksid seda nagu ostma... seal on see, sa saad mingi boonus mängu juurde, see on mingi lihtsalt... Nessi pesapall ainult, et Jujutsu Kaiseni tegelastuga. 8-bit pesapall. That's it. Ja siis mingid kostüümid, ma ei tea, mõtetu, täielik raha raiskumine. Võitu, raudselt on. Vaatame, mis... Mis raudselt on? Mingi soundtrack toob ka raudselt ka. Ma ei tea, ei, ma mõtlen, kas sellest on mingi füüsiline kõredima collection. Vaatame, kas meil on collector's edition. Mingis juba asi, kus oleks midagi reaalselt ka kaasa. Collector's edition scroll juba näen, et seal on mingisugune värk. Ongi lihtsalt scroll seina peal, sest panna siis kostüümid. Mõtetu. Päris nukkere. Mõtetu. Selles suhtes, et jällegi väga nagu tugev manga / anime nagu on lihtsalt potist alla lastud mänguna. 2 erinevat kostüümi, kogumiku, digital artbook ja soundtrack, siis kõrdima pesapelli mäng ja eesootav DLC. Keda kõrdi? Ei tea, mõtetu siit. Ja siia lõppu natukene positiivset juttu jälle. Resident Evil 4 VR PlayStation 5 peal on see olemas. Mina mängisin demo versiooni. Aga äärmiselt kvaliteetne. Okei. Väga mõnus. Et kõik need seksioonid, mille oled juba läbi mängida, siis panen need brillid pähem, et oh fuck, ma ei taha neid mängida. Ma tean küll, mis siin juhtub. Ma ei taha seda mängida. Sest miks ma olen siin pimedes kõik? Las ma arvan, et kelder on üks. Pime kelder. See tüüp tuleb seal trepist alle, siis kuuled niimoodi. Ei, aitäh, ei, aitäh. Unustad kohe kiirelt ära, kus kuredi ma reload on ja kõik need muud nupud. Aga soovitan proovida. Selge. Andri. Võt nii, Andri. Andri on siis surnud. Ma surin ära sees kuulates teie anime juttu. Ja mis sinu oli emmik anime? Mis minu? Avatar? see ei ole anime, see on lääne pask. See multiks. Ready or not?
chati, striimisime neljakesti taktikalist tulistamismängu, mis on väga taktikaline siis, kui sa seda oskad mängida. Mm. Kui mängid nii, nagu mina seda teen, siis see on nallakas. Aga mäng on selles mõttes super hea. Nad on nüüd seal ametlikult valmis teinud. Seal on väga palju uut sisu, väga palju uusi leveleid. Mäng on ikka veel nii raske, nagu tolema peab kõik need relvad, kõik need asjad. Aga selles mõttes, et ma arvan, et minu soovitusele mängu kohta on see, et kas mängi seda sellistega nagu mina olen, kes absoluutselt ei saa mitte millest aru, või mängi seda sellistega, kes saavad peale vaadates aru, mis selle ja selle relva erinevus on, kuidas seda recoil on, kui sellised nime vaatad. Uh-huh. Et mina seda ei tea ja minu jaoks on selliste tüüpidega ilmselt peaaegu sama õudne mängida kui sellistel tüüpidel minuga. Ja siis mängisin Remnant 2. Ma olen seda tegelikult pikalt tahtnud ette võtta, sest et kohe kui ta ilmus, ta tuli Game Passi ka, aga ta oli kuidagi nagu radari alt minu mõelest tuli ja väga keegi rääkin temast, sest Remnant 1 minu mõelest räägiti tunduvalt rohkem. Yeah. Et ikkagist, mis see on siis nüüd see Souls-like mäng relvadega arvuti peal, kõik lapsed jookske tormi, sest et teile meeldib rasked mänge mängida. Ja Remnanti esimest osa mängisime Ahto ja mu elukaaslasega väga palju, kuni lõpubossini. Saime aru, et lõpuboss on väga halva disainiga, otsustasime allanda. Ja siis nüüd teist osa ma hakkasin üksinda mängima ja ma sain aru, et miks mulle Remnant 1 meeldis oli sellepärast, et ilmselt minu kaasmängijad olid minust paremad ja nad äratasid mind ellu kogu aeg, sest kui sa seda üksinda mängid, siis see sured ära ja mitte keegi äratasin ellu ja see on nii halb kogemus. Ma põhimõtteliselt ma ei suutnud esimest mingit tasetki läbi teha, sest et seal lihtsalt seal on mingid suured kollid, kes tulevad ja näitavad sulle, kus su koht on. Aga sul on elukaaslane olemas, võtta kampa. Ja mu elukaaslane pärast ütles mulle, et tal oli nii ale kuulata kõrvalt, kuidas ma streamisin, et ta tõesti mõtles selle peale, et ta paneb oma lauaruti tööle ja ta on nagu, jälle pean hakkama Andrit välja päästma. Jesus Christ. Et tuleb mul appi, aga siis ta kuidagi nagu otsutas, et ilmselt siis oleks veel haledam olnud, sest et siis oleks ju bossid ka raskemaks läinud. Ja, aga see total humiliation and soolanud ära lihtsalt. Ta oligi total humiliation igas mõttes, aga Sandriga me natuke rääkisime pärast, siis üks päev nägin, et Sander mängis seda mängu, et ta rääkud juba harjutab. Mm-hmm. Mis mulle meeldib seda, et siis ma saan järel lohiseda jälle. Või no tegelikult ei ole üldse nii halb mäng, kuulge, ma hakkab päris veendinud. Aga ta peaks ju Unreal Engine 5 mäng olema, et kuidas ta välja nägi? Streamides on natuke raske aru saada, kuidas see mäng... Sellepärast ma sult küsingi. Et selles mõttes, et kui sa nagu streamid seda, siis sa ju ei mängi nii ultra peal ja mina ei mängi ka seda ultravaid resolutsiooni peal, sest et keegi ei suuda seda muidu streamis vaadata. Okay. Eks siis ma ei oska öelda, kui hea see maksimum kvaliteet on, aga mulle level design või nagu see, mõike see maailm välja nägi, see oli uus. Okay. Et seal iga mingid elementid asjad olid nagu väga, väga lahedad, aga samas seal oli tunda siukest sarnast kuidagi minu mõelest latjalt läbi jooksmist teatavate mängumehaanikatega, näiteks nagu see, et sa põhimõtteliselt enne, kui sa veel näed mingisugust vastast, sul antakse selline väljanägemine tegelasel, nagu sa oleksid lõpuboss juba. Okay. Ja esimese osa probleem oli ka, et seal kogu seda variatsiooni erinevate esemete vahel oli nii vähe ja siis samas sul põhimõtteliselt mingi pild oli totaalselt OP ja siis põhimõtteliselt grindisid kes ühte pildi, sest et muidu vastasel juhul sul ei olnud võimalik seda lõpubossi maha võtta. Et kuidagi nagu see osa oli seal kohmakas ja mis teises osas ta on kohati, kui mõtlen, tegelikult see esimene level, mis ma mängisin, alguses oli ta väga mõnusalt avatud, mis mulle meeldis ja siis ta läks üks väga koridori shooteriks ära, eks siis, et mul põhimõtteliselt ei olnud enam nagu tagasi teed teatud kohtades ja siis mul mingi 8 vastast tuli korraga peale ja mul põhimõtteliselt ei olnudki võimalik mitte midagi teha. Aga ma praegu rääkides sellest mängust mõtlesin välja, et kas Andriga kahekesti me ilmselt ei saaks selle mänguga hakkama sellepärast, et siis kui mina suuren, tema tuleb mind päästma, siis tema sureb ka ära sellel hetkel. Eks me peame kolmekesti mängima, et üks tüüp, kes laseb kogu aeg ja siis üks, kes sureb kogu aeg ja üks, kes siis ellu äretab kogu aeg. Aga semmoodi, et Game Passis on olemas, saab proovida ja
Steamis oli ta mingi väga, väga positiivsete feedbackidega, mis oli nagu tuus. Ta vist isegi jookseb Steam Decki peal kuidagi moodi. Täitsa võimalik, jah. Kuidagi moodi. Sest ta tegelikult Unreal Engine 5 on minu mõelest ju väga hästi optimeeritud mängumootor. Ei tea. Ei, vist ei ole ühtegi Unreal Engine 5 mängu veel mänginud. Kas sa Palworld ei ole mänginud? Ei. Kumb näeb ilusel meile, kas Remnant 2 või Palworld? Robocop oli ju. Demo proovisin, nii et... Issa temal. Mina mängisin Unreal Engine 5 mängu siis, kui te alles magasid. Selge. Fortnite. Mis ma tassin demodest rääkida on see, et Steamis on järjekord Next Best. Jah, see on mul siin üles pandud ka. Eestis kaks mängu, jah. Kaks mängu on seal demona saadaval. Mis ta oli kuredi Jesus Christ see no Arena Something Arena Contest Contraband. Contest. See ma loodan, et Martin ei kuula praegu seda. Ei, absoluutselt ei ole asi selles, et ei ole nagu meelde jääb. Teise nimega. Mis ta kunagi oli Overstep ja siin nagu overhaulisid selle täielikult. Contenders Arena, jah. Seda, jah, täpselt. No ma teadsin, et Arena on kuskil ja see on Cont Something. Me täna rääkisime oma streami chatis sellest ja siis ma kõigepealt rääkisin Overstepist ja siis Sander küsis saatis selle Overstepi Steam charti, et kuule, kelle vastu me seda mängima hakkame, et nagu mida kuredit. Aga jah, selles mõttes, et ma ise ajasin ka kõik asjad segamini. Aga asja on, ma arvan, vanuses, mitte selles, et mäng kuidagi. Ja. Ebamäärasem oleks. Ja mis see teine oli? Oota. Haikude roboti tegi ja... Kohe me jõuame. Võõr tööjõua. Mr. Morris Games. Rusty's Retirement. Just. Jah, see on see mäng. See näeb tuus välja. Jep. Saad siin see läks mul robotiga farmida. Mis on nagu põhimõtteliselt Sandrin on idle farmer, mida sa... Relaxing idle farming simulator that sits at the bottom of your screen while you do other things. Oo, see on ülituus tundub juba. What the hell? Rainer on leveli Discordis, seda on, ma ei tea, ma olen vähemalt vist 10 korda näinud, kus ta ütleb, et türa, see on nii hea idee, nagu türa küll see on nii hea idee. Natkena lai, see on väga hea idee. Saad panna. Mulle meeldib, et siin traileris... Siin ekraani all. Jah, mulle meeldib, et traileris on põhimõtteliselt, see oli see, kui reti ma lo-fi hip-hopi kanal näidatud. See on banger. Kes on tõesti hea idee? Eks siis tööandjale saad öelda, ei, ma teen tööd, näe vaata ju. Ja siis tegelikult sul mäng alla. Broadcastis on see. Lo-fi hip-hop radio ja sellest mingi Google kuradi tab. Tead, mis mulle meeldib? Nii. Ta on seda salvestanud ultravaid monitori peal. Juba on sõber. No näed siis. Juba on sõber. Oi, blää. Need mängud peab ära proovima. Absoluut. Ja meil tegelikult... Kolmapäeval on plaanis teha Contenders Arena streami postiga. Nice. Tuus. See on hea. Tuus. Olen muidugi sellest, kuidas... Ja siis saate sinna alla panna selle rastis. Kõredima farmi. Aga see töötab niimoodi, kui mul 2 mängu korraga lahti. Ma ei tea. Teoreetiselt, jah. Teoreetiselt võiks. Aga Steamis ma ei saa 2 mängu korraga käivitada. Ei saa. Ei saa. Miks sa peaksid saama seda? Võiks ju. Multitasking ikkagi. See mõtled, okei, seal on küsimus on nüüd selles, et kas sa saad Steamis 2 mängu korraga käivitada ja kui mitu korda... Kas sa saad 2 tiimi korraga käivitada? Ja kui mitu korda sa saad refundi teha ühele samale mängule? Küsimused. Et sa põhimõtteliselt ostad mängu, mängid seda tundajaga, teed refundi, ostad ta 3 pärast uuesti, mängid teile tundajaga, teed refundi. Ja siis kordad kahel korral sa ei saa raha tagasi, sest sul on vaja ainult 2 tundi mängida, et saada. Aga kas ta läheb kokku siis seda või? Ei, nagu... Ei, et nagu, et kas ta äkki, kui ma annan mängu tagasi, et äkki ta nullib ära vahepeal selle seada. Sa võid proovida. Proovi, jah. See on huvitav tööre.
Aga äkki siis nagu väl paneb mu konto blacklist ja siis meil kõikides oma mängudest ilmas, nad peavad nüüd skämmeriks Ida-Euroopast. Mm-hmm. Tõenäoliselt. See on ülimalt tõenäoline stsenaarium. Siis nad lubavad mul ainult venekeelsed mänge osta. Mm-hmm. Mida ei ole seal? Või enne? Ja mina ei tea. Ma lugesin seda, et Venemaal pannakse VPN serverid kinni. Jah. Mhm, ma lugesin ka, jah. Oi, kui kurb. Kus ma nüüd kõik nende vene pihpide sisu hakkan saama? Ja Krossi poest. Pornhubist. Ega kas pornhub on lubatud? Venemaal või? Ja. Ma ei tea, äkki nad sõidavad üle piiri ja siis uploadivad. Narva piiri peal siis nagu see Eesti netiga. Andri, nad teevad niimoodi, et nad võtavad selle mingi mängu, selle paadi, paned telefoni sinna peale, paned uploadime, siis sõidavad Eesti piiri peale sellega. Fuck, see on ka päris hea. Ja. See on päris hea skämmer. Või siis läpaka panevad ja... Arsiborn. Mm-hmm. Ja siis sõidavad tagasi sellega. Et... Või kui... tegelikult isegi piisab sellest, et... Noh, mis linn seal Narvast üle on kohe, et sõidavad sinna ja siis sealt raudselt mõni Eesti sidemast võtab ühendust. Kus olis minu mõelest sidemastid on ikkagi suhteliselt niimoodi pandud, et on piirini mm-hmm. ja isegi natuke vähem, sest minu jaoks alati hästi naljakas on see, et kui sa näiteks sõidad Lätti, mm-hmm. siis võimest mingi 5 minutit enne piiripunkti su kaob levi ära. Ja võimalik, jah. Pärast umbes 5 minutit peale piiripunkti tuleb see ruus. Mm-hmm. Lätlast lihtsalt segajad peal. Jah. Ja. Mida nad segavad? No siis on ainukene variant tõesti see, et sõidavad üle Narva jõe ja siis uploadivad. Ma arvan, et raudselt on kellegil pornokaablid veetud Eestist Venemaale. Vaata, paned lihtsalt juhtme kuridi läpparisse rannas ja siis mm-hmm. uploadid ja kiirelt peidad tagasi liiva alla. Aga ma hakkasin selle peale mõtlema, et vaata, venelased praegu käivad Euroopas läbi Türgi. Mm-hmm. Aga Türgis on ka ju porno keelatud. Et seal ongi nagu täiesti Pornhub keelatud. Päriselt? Jah. Sellepärast kunagi oligi Türgi meestega see probleem, et nad välgutasid enda kobrat webcamis. Jah, sest et see oli nagu see ainus viis. Mm-hmm. Päris tukkar elu. Ainus asi, mis oli chat roulette. Maaja oli ka raudselt neil keelatud. Mm. Importisid Eestist maajat. Aga spiiril võeti kinni ja kleebiti musta teibiga kõik asjad üle. Sul on nagu ühel pool on sul võits käekelle ja teisel pool on sul Eesti maaja. Yeah. Mm. Mm. Ma arvan, et see kirjeldab nii türklase kui eestlase elu. Mm-hmm. Vaat siis. Kuidas me siia jõudsime? Steam Next Best. Päris huvitav. Mm-hmm. Väga hea. Kuidas asjad kulmineerivad? Rääkis kulmineerimisest, siis kohe kulmineerime uudisteni. Aga enne veel, youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu meie boonus podcastile, mis hakkab ilma 2x6. Streamid ajal saate toetada, saate kasutada meie lõustega emojisid videote all kommentaaris täpselt samamoodi. Ning kõik ilusad kaunid inimesed, kes seda võimalust kasutanud, nuppu vajutanud, on Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Andres, Lässi, Snapster, Jumal69, Lamao ja Donisium. Aitäh teile! Aitäh! Ma mõtlen, et Andri on siin mingi uue tiiri genereerinud. Ma tegin teise tiiri juhti, seal meil on, kellele me peame 2 korda aitäh ütlema. Aitäh, Jumal69, Lamao ja Donisium, kes maksavad rohkem. Aitäh. Palju 1 euro rohkem. Pean 2. See on see toetamise tier. Tavaliselt tehaks niimoodi, et sul on nagu tip jar ja siis on nagu see, kus sa annad mingit reaalselt boonust ka, aga siin lihtsalt see, et sa saad kohe kõik asjad odavalt kätte ja siis maksad peale. Maksad peale lihtsalt. Kus üles ma mõtlesin, et seal võib natuke nagu mingisugust lahedat mängu teha, aga siis mul kuidagi nagu mind hirmutas see ära, et kui ma tegin seal uue tiiri, siis YouTube pidi kinnitama mul seda. Ja siis mul on vaata igasugust Google kinnitustega nii suur trauma siin viimase paari kuu jooksul. Äkki ma ei taha rohkem raha. Ei lihtsalt, et see nagu, et ma automaatselt ma tundsin ennast skämmerina. Koheselt. Ja siis selles mõttes tundus õige, et kas oli 499, mis ma tegin saaks teiseks tiiriks? No ütleme siis niimoodi, et kes seda unikaalset saadet vaatasid, siis nad said... Neid on informeeritud, et nad pole ime, et inimesed maksavad rohkem peale seda esimest boonuspoodkast. Jah,
nad nagu teadsid, et meil on abi vaja. Professionaalselt. Ma vaatasin, damn. Kas nagu eesnärme kontrolli siis on vaja? Ei, psühiaatri. Jeesus Kristus. Erilised 2,99, erilise maad 5,99. Ah, 5, okei, ma olin kohe 3. Damn, wow. Son. See oli küll julge lükke, jah. Aga selles mõttes, et... Mõned tulid kaasa kohe. Tead, selles suhtes on tore mõelda, et põhimõtteliselt tänasel päeval 3 euro eest sa saad heal juhul 2 liitrit piimast. That's about it. Mulle nagu... See on tore, et ma tegin selle teise tiiri sellepärast, et nüüd ma saan YouTube 1 kuu rahaga, ma sain meie level 1 aastamängu auvinad ära saata. Nice. See on, jah. Banger! Igates seal samas YouTube kanalil on leitav Like a Dragon Infinite Wealth video, kus me Andriga käime virtuaalses Hawaii's ringi ja ühtlasi ka kõik siis need Andri streamid on järele vaadatavad viimased siis Ready or Not ja Remnant 2 ja sinna tuleb veel juurde asju. Unustad need head Ubisofti mängud ka ära. Ja muidugi, vaadake kõiki Allani Ubisofti mängude videoid. Ei, see ei ole ainult minu. Allani eri saade Ubisofti videod. Kus üles Allan võiks küll mingit, et noh, et noh, mul on siis nüüd nagu streamid, ja sul on, ma ei tea, laps, Allanil on, Allanil siis võiksid olla Ubisofti mängud. Ma ootan siia, et Sandriga teeksid prügipäeva tagasi tulla. Jah, me aegajalt räägime, et tavai teeme. ja siis me ei ole jõudnud selleni, et teeme. Aga me teeme, jah. Aga nagu me enne ütlesin, ärge ühelge, lihtsalt tehke. Jah. Ma ei tea, siis... Tegelikult mulle paar videoid. No samas tegelikult siin lähedal on see ülemiste psühiaatri kliinika, nii et siis võib sinna otsa ennast ka kirja panna juba peale seda Ubisofti mängudega. Aga sa nagu oled teadlik, et seal on, või seal on seal iga kuu paned ühe ajamale või? Et nagu just in case, et on olemas. Ja, just in case. Aga Prisma on lähemal, sealt saad paar õlle võtta ja põhimõtteliselt sama asi. Prime või mis see? Prime, õlle ja Prime. Aiblin siis... Mis on eriti magus solkõlu? Võtad seda kõrvale, mingit jõuleporterit. Huvitav, kuidas Prime ekskrementile mõjub. Kas on siuke keeme, mis värvib ära selle? Ma mõtlesin, et sa nagu situd pihku ja siis valad seda peale. Ei. Nagu jood ära selle ja siis vaatad, kas järgmine päev on nagu neon sinine või mitte. Kas see lendab või mitte? Paned tule kust ja vaatad, kas vetsus on ikka veel. Kas vetsus on pime või mitte? Sa tead, kas oled Prime joond või ei? Rääkides hästi halvadest õlledest, siis ma ei tea, kas Norbert kuulab meie saadet või mitte, aga kunagi mul oli sünnipäev, siis Norbert kinkis mul ühe pokki sünnipäevaks üks suure 2-liitlise. See mul oli seal nagu riiuli peal, on ju kogus tolmu ja siis kui Kanabinöid sai aasta metalalbumi tiitli ja nad tulid sealt Sakku suurellist aftekalle, siis mulle kirjutati, et kuule, Andri, sul on raudselt kodus alkoholi. kui sa tuled võtta kaasa, siis ma viisin sinna neile, on pole elu sees õnnelikumaid muusikuid näinud. ma tean selles mõttes, oli, et nagu... See nagu soojas oli seal. See oli soojas ja see oli valaks läinud ja kõik asjad nagu... ma arvan, et neil vähemalt keegi ühelnud, et neil järgmine päev oleks kõht lahti olnud, aga ma arvan, et see nagu tegi. ma arvan, et need tüübid on ilmselt alkoholist nii läbi imbunud ja muudest ainetest, et neil oli suva. Ei, see on... Ei, mis siis muusikud? Sellest nad on korralikud pereinimesed kõik. See on tüüpiline kodus. Bändivärk. Kodust väljas. Sa ei pane isegi tähele. et see on... Ajad, et midagi on valesti. Ajad veega sega, mille peale hommikult ja ametlased. igatahes, level1.ee seal on leitav järjekordne Leho artikkel seekord siis nüüd lõpuks ometi see vastasseis, kus oma vahel läksid vastamisi mis ta nüüd on see Gabriel Knight ja Sins of the Fathers 20th Anniversary Edition ja Fandango Remastered. Võt, need mängud. Kes sa seda korra juba ei ole maininud? Tõenäoliselt, aga ma ei olnud seda veel valmis teinud. Ma lihtsalt lugesin tol hetkel ette kõik need Leho artiklid, mis olid pipeline'is. Aga nüüd need teised on väljas ja nüüd see on veel tulekul. Ma arvan, et see läheb üles reedel. Siis on hea. Ning mängud, mis ka podcasti vahel ilmuvad märkimisväärsemad Banishers, Ghosts of New Eden, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS tuleb välja, et see on Dontnodi uus mäng.
Ja et see kuulutati välja 2022 Game Awardsil null mälestust, mis ütleb selle Jeffi ürituse kohta nii mõndagi. Mm-hmm. Siis Dragon Quest Builders PC peale. Soovitan, see on selline lahe anime meets Minecraft. Tüütud bossi võitlused on, aga muus osas on täiesti lahe. 13. Veebruar, mõlemad mängud. Kas see ei olnudki enne PC peal? Tuleb välja, et ei olnud. See oli Switchi peal ja PlayStationil. Ma ei tea, kas esimene osa on Xboxil või mitte. Teine osa on küll. Ning 14. Veebruar Tomb Raider 1-3 Remastered kollektsioon. Kõik konsoolid. Mm-hmm. Kas ta, ma ei tea, kas ta on PC peal või ei ole? 1-3 Remastered? Jaa. Miks ma sellest praegu esimest korda kuulan? Ma ei tea. Ei tea. Tuleb panna tähele, I guess. Mm-hmm. PC peal on ka. Ma ei tea, miks ta seal nimekirja seal. Ma arvan, et kõige see on süüdi Palworld. Tõenäoliselt, jah. Ilmselt küll, jah. Steamis praegu pre-promotion, pre-purchase promotion on 26 eurot ja 9 senti. Näite mulle korraks mingi pilti sealt. Näeb välja selline. Sa saad vahetada neid graafikalise stiiliga. Et ta on nagu on ümaramad tissid ja kolmnurksamad tissid. Kui sa seda küsisid. Ja, ja. Mm-hmm. Ja. See on kõige olulisem küsimus üldse selle mängu puhul. Mm-hmm. Nüüd te teate. Ja kas nad võbelevad? Vaat seda me ei tea, seda me praegu ei jälginud ka videos. Ma usun, et kui originaalis ei võbele, siis külduvad PC peale moodid. Vaevalt, see on remastered ikkagi. Mm-hmm. Vaevalt, et on selline Dead or Alive, kus on nagu... Tsuke süsteem. Lendavad see on mängu. esimene süsteem, mille nad valmis tegid ja siis tegid kaklusmängu sinna. Ehitasid sinna midagi peale. Okei, nüüd mida? Kuulge poisid, võtame need kokku ennast. Jaa. Nagu. Mm-hmm. Jaakene küll. Uudised, räägime, mis maailmas toimub. Maailmas toimub see, et konsoolisõjad on lõpuks ometi otsa saanud ja võitja on selgunud. Võitjaks on PlayStation. Aha, palju on. Mm-hmm. Palju on, jah. Kuidas ta tappis ära Xbox? Põhimõtteliselt hakkasid levima kuulujutud. Need on praeguseks hetkeks kinnitamata. Phil Spencer ütles, et nad järgmisel nädalal räägivad natuke lähemalt Xboxi tulevikust. Aga kuulujutud räägivad seda, et Xboxil, Microsoftil on kavas tuua hästi palju Xboxi mänge teistele platformidele. Nende hulgas on siis varemsemalt mainitud Sea of Thieves, Hi-Fi Rush. Nüüd on sinna nimekirja järjest lisatud erinevad asju nagu Starfield, siis juba see veel ilmumata Indiana Jones and the Great Circle, Gears of Warist on räägitud, Halost on räägitud, Pentimentist on kuskil sahistatud, nii et põhimõtteliselt sellest loetakse nüüd välja, et Xbox lõpetab ära eksklusiiv mängude tegemise, keskendub lihtsalt Game Passi teenusele eelkõige ja siis koorib seda raha igalt poolt mujalt ka, nii et sul ei ole mõte, et Xboxi osta eksklusiivmängude pärast, sa ostad selle pigem selle pärast, et see on Game Passi masin. Aga siis nagu ma ei üllatuks, kui Game Pass toob mingi hetk ka teistele platformidele. Siis, no seda ma arvan, et Sony Game Passi lase enda platformile. Tõenäoliselt jah, sest neil on seal PS Plus, plus siis tõenäoliselt see nõuaks ikkagi seda, et nad tahavad mingit korralikult vahelt ka saada seal. Mm-hmm. Seal sest, sellel mängude, ei ole mõtet mängude müügi kontekstis ma isegi saan aru, aga see tähendas seda, et kas me saame Forza Motorsporti PlayStationi peal mängida. Vaat seda ei tea. Siin on kõik spekuleerimine praegusel hetkel, aga siin üks kõige sellisem tõenäolisem versioon on ikkagi see, et see on selline eelkõige case by case värk, kus keskendutakse peaasjalikult ikkagi nii-öelda legacy mängudele, ehk siis vanematele asjadele just nagu see Gears of War, mis on sul juba aastaid ja aastaid olnud PC ja Xboxi peal. Kui see Bethesda asjad praegu välja jätta sealt, mis on nüüd uuemad värgid. Aga lihtsalt, et see on nagu see esimese koore kraabid siis selle Xboxi peal ära, kõik need värsked ostjad ja Game Passi mängijad ja siis tuled nagu kuskile mujale. Aga Forza Motorsport 5 PlayStation peal. Ma ei tea, see on... Siis üldse nagu tekib küsimus, et miks seda Xboxi enam siis üldse vaja on. Game Passi masin. Ma arvan, et puhtad selle pealt
nad ei suuda. Ja aga viimaste andmete järgi ju, mis ma kuskilt lugesin välja, sul on Game Pass üle 20 miljoni iga kui see tellija. Tegelikult nagu korruta 10-ga saad kena, väga kena summa. Ma arvan, et põhimõtteliselt eelmises osas ju sai räägitud, et no, Microsoftil läheb päris hästi, tegelikult rahaliselt. Ei, muidugi nagu üleüldiselt, et neil on nagu ruumi teha seda fuck around, find out värki. Mm-hmm. Ja see tundub olevat kõige fuck around in find out ima esiltse. Aga no. Mina ei näe, et neil oleks, võivad ju osta mingid need stuudiod asju kokku, mm-hmm. see tähenda, et neil eksklusiivmängud tekiksid sama head nagu PlayStationil on. Siin kohal ma ütlen sulle, mitte kunagi ei saa see nii juhtuma. No täpselt, ja siis ilmselt, kui juba sina saad sellest aru, kes on nagu keskmise intelligentsuse tasemega, ja ma ütlen nagu võrreda siis Bill Spencer. Sa saad ka asjadest enam vähem aru, nagu mõistad lukedes. Nagu ma pidasin seda silmas, et me ei oleme nagu mingisugused väiksed mehed, kes nagu ei mängi seda suurte meeste mängu. No seda, jah. Et lihtsalt, et me oleme ei midagi isiklikku lihtsalt. Et oleme... lihtsalt saad. Aga nagu sa oled veits nagu, nagu... No, fine, räägida. Räägida, ma mõtlen lõpuni. Jah, Andri. Oota, tuli klapid ära. Klapid tulid ära. Nüüd tulid tagasi. Igal juhul, et selles kontekstis, et ilmselt nemad saavad ka sellest aru ja selles mõttes PlayStationiga nagu riistvara kontekstis võidelda on suht mõtetu, sest et nagu me teame, siis tegelikult siis riistvaraga sa nii kasumit ei teini. No tänaseks päevaks sul nagu otseselt riistvaraga, noh jah, ainult mängud ongi, millega sa võid. Jah, jah. Mm-hmm. Ja siis selles kontekstis sa võid ju Sonyle selle 10-15% ära maksta selle eest, et sinu mängud toovad sulle sealt. Mm-hmm. Mõtle, kui sa kuskil tagatubades, see on puht teoreetiline või vandenõuteooria. Mõtle, kui see on see, et Phil Spencer mõtleb praegu kuskil tagatoas, et kui me anname enda Xboxi eksklusiivmängud, annab PlayStationile, äkki nad on nõus meile ka midagi anma. Ja siis saad selle lõpuks kokkuleppele, saad selle Helldivers 2 ainult. Nice. Vaatsin, üks arvustus jäi silma olevat päris lõbus mäng. Ees ootamas. Aga äkki Microsoftile meeldib see, et Sony eksklusiivid tulevad järjest Windowsi peale. Mitte, et Windows sealt mingit raha teeniks vahelt, aga... Ja. Üks, Microsoft ei saa sealt antud kontekstis vist mitte siitagi vahelt. Pole võimalik saada, jah. Ja. Steam on vahel. Üks tweet, mida ma nägin, mis oli ka päris sõike naljakas, oli see, et kõige suurem võitja siin olukorras on Steam, kes ehitab nii PlayStationi kui Xboxi mängud, aga kõige paremat pihukonsooli, mis üldse saadaval on. Ja, tegelikult on nii. Kes lihtsalt saab nagu järjest häid mänge. Keib lihtsalt vaata peale, et ohi, plinn, see kui tuleb peale mingi paarkend milli. Mine, munni, ma saan jälle. Milli, see on ikka nagu me räägime ju täiesti utoopilistes summades. Ei, see paarkend milli on lihtsalt Keibi Noa fond, kus te eksklusiivselt enam hobi jaoks. Okei, okay, selles kontekstis, sest et ainuksi nagu Keibi teine Noa fond, eks siis CSGO Noa teenisid neile eelmine aasta peab miljardi, et siis selles mõttes, et nagu... Natukene spending money. Mm-hmm. See nii-öelda praegune kuulujutt ainult väitis ka, et seal nii-öelda Microsofti tippjuhid ikka korralikult kaalused ja vaagisid ja tegin neid plusse ja miinused ja siis mõtlesin, et kõrjate ei saa ikka nagu seda raha lauale jätta, et pohvi, lükkame nad siia multiplatformi. Need mängud. Mm-hmm. Sest et noh, kuna seal häid mänge nii kuni on vähe, et siis... No ütleme, et antud generatsiooni puhul ei ole mitte ühtegi head eksklusiivmängu Xboxil praegult. Microsoft Light Simulator. Põhimõtteliselt, Hi-Fi Rush on tegelikult hea, aga see on selline pisike asi. See on vajendav headus. No jah, sel aastal Avowed ja Indiana Jones on ikka sellised potentsiaalselt suuremad tegijad. On, selles suhtes, et see, mis see Senua Saga 2 või mis see... See on, ja see on juba maitsesi, mul on nagu täiesti seda, aga ma saan aru, et seda, miks seda on positsioneeritud sellisena. See on nagu nii tobe, kui palju nad nagu seda promovad, aga see mäng näeb lihtsalt igah välja. Nee, true. Aga jah, et kui nagu selles kontekstis võtta
vaata siis, võibolla tõesti vaata, et KTM, nagu see on nagu mitu head eksklusiivi välja kuulutatud ja nüüd tuleb välja, et need ei olegi eksklusiivid. Et kui sa nagu mõtled selle peale, et kas ma peaksin Xboxi ostma mitte, siis on võibolla nagu see kahtlusvärk. Aga see uudis on juba kuulujutu tasandil tekitanud väga palju segadust ja kaost paljude Xboxi influencerite seas, kes, kellest mitmed on väga segaduses, seda heal juhul ja halvimal juhul on otsustanud enda Xboxid ja mängud maha müüa. Ja miks sa neid peaks kottima? Sellepärast, et nende identiteet on röövitud. Et siis nad üksed avastavad, et neil on kodus ainult rohelist värvi T-särgi taga ja siis tuleb välja, et kui Microsofti mängu ta jõuad ka PlayStationi peale, siis tegelikult kogu seda sisu hakatakse green screeni peal filmima ja siis nad ei saa seal olla. See on nagu väga, väga huvitav küll, et nagu... Ja, nagu kordan netkõvalt, et nagu mingi nagu selline põhjus on, et sa oled natukene selles pettunud selles kogu selles uues strateegias, väidetavas strateegias. Et nahka ma ostsin selle konsooli, kui siin on täpselt sama täst, ma oleks siin PlayStation osta, et saada need mängud ja siis veel PlayStationi mängud. Aga see nii kui nii ei juhtu kohe. Jo. Seda kindlasti. Ja siis üleüldiselt sul on juba see masin, mille peal sa saad mängida just neid mänge, mida sa ootad, et milles on probleem, sa saad ikka jätkuvalt täpselt sama asju mängida. Ja aga siis on see, et aga siis ma oleks ju saanud ka PlayStationi häid mänge mängida. Ta türa osta teine konsool juurde, no. Selles suhtes olgem aus, et Xbox on kogu aeg olnud lihtsalt ideaalne multiplatvorm mängide seade. Ja, ma olen ka täpselt samamoodi seda. 360 oli see, mis nagu oli õigel ajal õiges kohas. Ja mis sa pead silmas multiplatvorm mängude? No see, et sul ilmub see PC-l... PlayStation 5-l, võibolla Switch-il. Et sul on, kuidas mina kasutan konsoole? Mul on PlayStation 5, PlayStation eksklusiivide jaoks. Mul on Nintendo Switch, Nintendo eksklusiivide jaoks. Mul on Xbox, kõikide mängude jaoks. Mis on saadaval ka PS5 ja näiteks Switchi peal. Aga miks sa nii oled otsustanud? Sellepärast, et see on kuidagi kujunenud niimoodi. Plus nagu... Arvuti peal maksad vähem mängud. Xboxil ei ole olnud häid eksklusiivi päris pikalt. Aga arvuti peal maksad vähem mängud, aga... Ma mulle meeldud konsoolid, see on juba established ammus. No, vata... Pult ja telekas. Pult ja telekas. Ei, see on pigem see, et nagu selle Xboxi võlu võibolla ongi see, et kui sa ei viitsi või sul ei ole raha nii-öelda arvuti upgrade imiseks või noh, üldse sa ei taha arvuti ökosüsteemi minna, siis on Xboxi konsool on siuke hea odav viis sinna mängumaailmastada. Ja see ma arvan, et teil on lihtsalt nagu vanast ajast, kuna te olite nii kui Team Xbox sellest ajast, kui me polnud piisalt jõukad, et omale mitut konsooli osta. Ma olen põhimõtteliselt kogu aeg olnud PlayStationi fanboy, aga siis mingi hetk... Sony Pony. Jah, aga siis PlayStation 4 oli piisavalt siuke konsool, mis mulle enam ei meeldinud. Aga see ei tulnud seoses sellega, et kõik su sõbrad omasid Xboxi? Ei, pigem vastupidi oli. Kõigil oli PlayStationid. Aga nüüd... Nüüd on pigem vastupidi. Okei, ma ei saa enam aru. Või tähendab, et nüüd on pigem see, et kõik on rikkaks ja kõigil on... Kõik asjad. Kõik asjad olemas. Nagu mina mängin arvuti peal ja ma... Mind isegi PlayStationite motiveeri käima panema need PlayStationi eksklusiivid. Eks see kõik on maitse küsimus lõppkokkuvõttes. Ma olen ise nagu ka mõelnud, et mul kogu aeg see nagu PlayStation 5 sügelus on, aga siis kui ma nagu ratsionaalselt mõtlen, siis on täpselt see, et ma ostaks mingi palju PlayStation 5 on 6 sotti. Midagi sinna kõntek, jah. Alla 6 isegi vist. Tõenäoliselt. Kus oli siis see algus? Et ma ostaks selle 6 sotise konsooli antud hetkel 2-3 mängu pärast. Mis seda oleks? Final Fantasy 16 siis see, mis nüüd State of Play oli Stellar Blade ja siis ilmselt ka ma ei tea, mingi Spider-Man Slim Digital Euronics siis 509 näiteks aga plaadilugejaga 619 Ikka on kukkund Okei, Final Fantasy 7 remake ka siis nüüd see Rebirth, mis tuleb mingi hetk märtsis vist või mille see oli. No, jah, neli mängu. Et veits nagu kulukas oleks. See
ütleme, et siis aasta lõikes võibolla mängumasin käiks siis võibolla kaks korda kahe mängu pool või noh. Eks ta näib, minul on mingi suuke periooditi. Eelmises saates rääkisime sellest, kuidas Microsoftis olid koondamised, kuidas üheks osakonnaks, mis sai tabamus, oli füüsiliste mängude müügiga ja nendega üldse tegelev osakond. Ja siis rütsime, et võibolla ei on nagu vara rääkida sellest, et enam Xboxi mänge füüsilisena ei saa. Aga tundub, et keegi väga Xboxi mänge enam füüsilisena osta ei taha ka, sellepärast, et Euroopas on päris palju poode, kes lihtsalt enam ei võta Xboxi mänge sisse, sest neid ei osteta. Ma olen see ainuke loll, kes ostab veel. Ja Xboxi nagu see identiteet on ka muutumas järjest digitaalsemaks, mis nagu siis nagu see mõjutab ka. Aga see on nagu see küsimus ka, et vaata, kuna Microsoft on ju jube palju vaeva näinud või nagu raha panustanud sellesse tagasiühilduvusse. Ja noh, ilmselgelt ju enamus, kellel need vanad mängud on, need on plaatide peal. Aga kui nad nüüd nii-öelda selle täis digitaalse suuna võtavad, siis kuhu tulevikus sa selle 360 plaadi topid? Sisse istud. Tõenäoliselt, jah. Ei tea. Ei, no siis sa jätad lihtsalt selle masina alles, mis mängib neid plaate. Jah. Võt siis. Siuksed lood Xboxi rindel saame rääkida natuke ka PlayStationist. Siin nüüd kahe podcasti vahel toimus aasta esimene State of Play, kus näidati erinevaid asju. Sonic X Shadow Generations näiteks. Yes. Sonic Generations ja meil on siis remaster, kus on nüüd lisatud ka uued levelid, uus mängitav tegelane Shadow. Kas sa olid elevil? Ei, absoluutselt mitte. Sa olid ju kõige suurem Sonicu fan. Jaa, olen küll ja tõesti. Siis näitasid erinevaid eesootavaid asju nagu Helldivers ja see Stellar Blade ja Foamstars on nüüd väljas saate ilmumise hetkeks. Dave the Diver tuleb välja, et ei olnudki PlayStationi peal praegu, vaid on alles tulekul ja V Rising tuleb PlayStationi peale. Huvitavad asjad. Siis Silent Hill The Short Message on selline pisike tasuta paari tunnine õudusmäng, mis on juba State of Play ajast leitav ja alla laadatav. Sellest peaks video tegema. Ja Silent Hill 2 remakeist näidati Combat Reveal trailerit, mis on veider valik, sellepärast, et ei ole nagu selline combat focused mäng. Ühtlasi see nägi suhteliselt halb välja. Aga ja Judas on siis Ken Levine'i studio uus mäng, ehk siis Bioshocki tegijad ja üllatus, see näeb välja nagu Bioshock. See on nagu asi, mis mulle nagu ei meeldi on see, et kui sa oled nagu mängulooja ja siis selgub, et sa oskad teha ainult ühte mängu, milleks siis Ken Levine'i puhul on Bioshock. Aga kui sa näiteks võtad Gran Turismo tegija, ei mõtle nagu, jah, sul on üks seeria konkreetselt nagu ühes stuudius ja see teema, aga kui sa nagu lähed, lööd eelneva stuudiust lahku või nagu siin vallandat üks kõik mida ainu ja siis sa lähed ja teed ikka täpselt seda sama, mida sa kogu aeg oled teinud, et see on nagu selline veits vaimuvaine ala, et nagu fucking Kojima läks Konamist ära, ei teinud enam Metal Geari, tegi mingi veidra kõredima pakivedamis simulaatori. Nagu see oli fucking tuus. Veidra nagu Metal Gear. Jah, kuigi nüüd ta lubab uut Metal Geari põhimõtteliselt teha, aga ikkagi nagu ta ei jäänud nagu selle ühe sama asja peale istuma. Metro tuleb VR-i, VR-iga... Exodus siis või? Mingi uus. Metro Awakening. Kas Metro ei olnud Ukraina studio või oli see või oli mingi Poola või? Metro Game Series on meil tehtud Vähem laavegit. Issa nüüd, miks ta annad? Ei, ma tahan Video Games, kus on Other Media. Video Games siin. Nii. Micro bla bla bla. It was the 4A Games in Ukraine. Ja põhiroon Ukraina, on see, et Malta. Metro raamatute kirjutaja minu mõelest vist istub Venemaal nüüd vangis.
saadi kätte. Aga ta vist oli suht noor või? Mitte väga noor, aga selles suhtes, et ta lihtsalt avaldas arvamust. Valet arvamust. Aga semmast, aga siis kui ta Meteo kirjutas, siis ta oli suhteliselt noor. Ja siis ta oli suhteliselt noor. Üksime kõik. Ja, me kõik olime noored kunagi. Iga tähes, PlayStation VR peale tuleb selline asi ka nagu Legendary Tales, mis nägi välja rõlge saast. See nägi välja selline asi, mida sa paned esimese okluse peale ja mõtlen nagu sellise okluse peale, mida saad Kickstarterist. Ah, see oli see mingi klassikaline... Mingi dungeon lihtsalt. Dungeon crawler. Dragon's Dogma 2 näidati, Rise of the Roninit näidati, Until Dawn saab remake'i, asi, mis võibolla ei vaja remake'i, ja Death Stranding 2 sai uue trailer ja ametliku alapealkirja On the Beach, mis oli suhteliselt wild. Seal oli üks tüüp, kes mängis gitarri ja võitles selle abil. On the Beach. On the Beach. Mm-hmm. Seda Death Strandingu trailerit näidati kõige lõpus ja siis ma proovisin kuidagi vaadata, aga mul niimoodi silm hakkas tukkuma ja sain lihtsalt aru, et okei, et seal lihtsalt tüüp nagu Kojima on seda sorti tüüp, kes arvab, et kõik, mis ta mõtleb, on kuld. Mm-hmm. Aga vähemalt see on huvitav, nagu see on teissugune, see on pöörane, see ei ole lihtsalt järjekordne sama mäng, mis ta tegi mujal. Death Stranding 2 gameplay tundus täpselt. Ei, no selles mõttes ma mõtlen nagu lihtsalt Death Stranding üleüldiselt ideena. Jah, seda küll. Ja. Veel maailma asju. Nintendo Switch on nüüd Jaapani kõige aegade parimini müünud konsool. 33-34 miljonit eluaja jooksul ületas Nintendo DS-i 32,98 miljonit. See on päris muljetavaldav, sest DS-i nagu, kunagi ma võtsin küll, et on suht raske üle müüa, aga tundub, et ei. Ja siis mõned numbrid, mis selle veel oli, on see, et Pikmin 4, seda müüdi mingi 3,33 miljonit ja Super Mario RPG näiteks 3,14. 33 Pikmin 4, 3,33. Okei, see on päris huvitav. Sest kõige paremini müünud Pikmin. Ja, sest teised on ju suht pigem kefalt müünud. Jah. Mario Kart 8 Deluxe on 60 miljoni piiri ületanud. Zelda Tears of the Kingdom 20 miljoni piiri ületanud. Super Mario Bros. Wonder 11,96 miljonit näiteks. Ja Switch kokku 139,36 miljonit. Eks siis on teel kõige populaarsem konsooli poole? Oota, PS2 151,2 midagi või? Eks siis tegelikult teoreetiliselt väga kaugel saeg ei ole. Aga see tõus on olnud mingi 3,4 miljonit vist selle nagu viimase mõõtmisega, nii et me ei tea, kas ta... Jõud on raugemas. Kas ta jõuab selle? No, ütleme, et üleüldises mõttes on ta ikkagi nagu väga edukas konsool olnud ja ma arvan, et Nintendo saab siit õppida. Mm-hmm. Enne uue tulekut lihtsalt tükkatakse vanale soodus peale ja... Ega väga vabalt võib olla see, et mõnda aega see tavaline Switch käib paralleelselt siis Eka, ka jah. Uuega. Eks nad leiavad mingid viise, kuidas seda müüa. Mm-hmm. Aga tundub, et Apple peab leidma mingid uusi viise, kuidas müüa enda Apple Vision Pro VR peaseadet. Sellepärast, et pornosõbrad vaatsid, et mida pekki, siin ei saagi VR porri vaadata. Mõtetu, rämps. Paperi raskus lihtsalt. 3000 eurone paperi raskus. Täiesti mõtet, maha visatud raha. Mm-hmm. Oleks võin põlema panna sellest. Mõtle, kui palju porri sellest saaks. Ma just täna vaatasin ühte videot, kus pandi põlema. Oli valus vaadata. Ei olnud. Ma mõtlesin, et see lause juba poppis teise kohta. Mul oli huvitav vaadata. Ta kunagi meil oli siuke seerine, kas jookseb, siis oli kas põleb. Põles. Mhm. Või Will It Blend oli ju kunagi. Jaa, kas nad seda ei ole toppinud sinna. Aga seal oli see, mis oli hästi üllatav minu jaoks, et kogu see peal, mis pind oli plastik tegelikult, kuigi nad on igal pool tõenud, et see on klaas. Mm. Ja siis põhimõtteliselt noaga tõmmati sinna kriipse sisse. Ja siis ta on kui tehtud suht odav tundus. See on lihtsalt pehme klaas. Sinna vaad see puhumis järgmus. Midel klaas on. Seda ei ole lõpetatud, seda puhumist ei ole lõpetatud veel. See on lisateenus. Nagu tule ja kutsu, puhu ja enda idee tundub lahe, aga see teostus tundub päris sit. No jah, ma ikkagi olen arvamud selle, et kui on keegi, kes suudab VR-i massidesse tuua, siis on see Apple. Mm. Aga see iroonilisel kombel 3000 euroist. Ja, aga see ei pruugi selle seadmaga juhtuda. Ei, seda kindlasti. See on alles algus. Hans Lõugas pani minu Twitterisse ka, et see on nagu, et tuleb siuke elumuutav seada, aga mitte nagu selle generatsiooni ajal. Mm. Mm-hmm.
Ega esimene iPhone ju ka, ma ei tea, vist ju ei müünud nagu nii meeletult ja. Palju või müüs. Kas Hans lõukas seda seisukohta? Caps lockis. Oh, kui hea! A mitte praegu! Võt siis. Võtame selle välja saadame talle. Jah. Tavai. See on hea sotsiaalmeediaklipp. Need olid uudised. Tuus. Ma vaatsin vahepeal lõpuni The Last of Us sarja. Elukohas nüüd, et talle väga meeldis. Kolmandat korda nüüd või? Mina vaatsin teist korda. Te vaatsin esimest. Mina olen ka kaks korda vaatanud. Ma ei ole siia maani viimast osa vaatanud. Ossa juudes, okei. Unustasin ära. Nüüd on ideaalne aeg. Praegu on just teemas. Miks? Siis me räägime sellest teist saadet sellest. Selle pärast, issad juhal, kus veel sa kuuled juttu, et te lastuvas siis arvest. Ja siis vaatasin sellist asja nagu Black Adam. Meeldis. Igav, täiesti mõtetu, täiesti mõtetu rääb. Mõtlesin, et oled fan nüüd. Ei. Absoluutselt mitte. Siit küsimus sulle. Sonic või Black Adam? Me ei ole Sonicu teist osa vaatanud. Peaks selle ära vaatama. Kas ma olen Sooniku teist osa vaatanud? Ma küll vaatsin. Mina käisin... Sul ei olnud põhjust? Sest, et me ei olnud lahku läinud. Jah. Jah, mul tuli ka just see praegu meil. Me käisin esimest osa üksinda sõbrapäeval võiks vaatamas. See oli hea. Kinos. See oli hea klipp. Kas sa mõtsid ka siis? Ei, mul oli kirsi pullisi kaasas. See põhimõtteliselt literaal reenactment selle sama kuredi seksiooni, mis seal saates oli. Sa küsisid täpselt sama küsimust. Aga võib-olla ma siis vastasin, et ma mõtsin. Meil 17. veebruar on plaanis teha üks suur vesiahutusega arvuti ehitamise livestream. Ma võin sulle kohe ära öelda, et ma ei vaata seda. Ma võin sulle kohe öelda, et ma tean, kuidas see lõpeb. Paremini kui minu arvuti. Ei, ma just suunitlesin sinna, et ilmselt leegitseva 4090 ja läbi vettinud toiteblokiga. Sinna läheb 4080 super sisse, eks ikkagi uued graafikakaardid. Ühesõnaga proovime ühe kõige värskema arvuti laivis kokku panna ja siis seda, et testida ja igast möllu sellega läbis teha. Vaata, et ikka nagu kuskil küle vahelt ikka vett ka pritsiks vahepeal. Võiks panna mingi selle kuredi sprinkleri kuskile peale lihtsalt. Ma võin sinna vahele lõigata mingid oma arvuti klipid, mis kõik putsi läksid, kui ma seda ema plaati nõudab, siis ma sinnas pesin ja mingid suksu kassi. See päris jah. Oi, blää. Võt siis. Mina vaatan Eesti laulu. Mõmselt ka. I'm just gonna be real. Be real. Tulad, kui teiega ei vaata, siis kellele me teeme need? Ma võin ta taustale panna, aga mitte minule. Aga kas sa ei taha mulle ka arvuti teitada? Selles suhtes mulle meeldinud arvuti ehitusvideod, aga ma mitte ei ole. Need on kõik, järgi vaadatavad, ma saan seda hiljem vaadata. Lihtsalt see, et tavaliselt ma olen üritanud neid live streame vaadata, kus arvutit ehitatakse ja siis kui see venib nagu 5 tunni peale, siis on nagu see, et kaua sa seda fucking rammi pulka sinna ema plaadi külge surud. Meil on plaanis see 6 tundi omas teha. No võt siis. Sa saad 6. tunnil liituda ja siis nad hakkavad reaalselt kokku panema asju. Ja, ma tahan lihtsalt lõpp tulemast näha siis juba. No aga seda sa saad minu Instagrami kontolt ka vaadata. Jälgige mu Instagrami, mul on jälgijad vaja. Ärge mind jälgige, ma ei taha teid näha. Ja teie mind. Jälgige mind tänaval. Jälitage mind tänaval. Jätan teie jooks täna magamistoa kardina ülesse. Võt siis. Tõmbame joone alla. Minge kuulake SoundCloudis minu plaati. Ma panen linki descriptionisse. Ja spoilerina järgmise saate jooks. Järgmises saates räägin mina sellist mängust. Nagu Suicide Squad. Oh no. Ma olen väga šokeeritud. Kuule, kas me peaks Reino kutsuma rääkima Tekkenist? Jah, ta võib minu asemel tulla küll. Ta või, siis on otsustatud. Järgmises saates Tekken 8. Jah, Arlandit ei ole. Jah, on küll. Saate puhata. Arland on praegu nahku juba ära, et ütled tšau isegi. Tanel saab uue meili teha, et aitäh külalisest. Jah. Ta või. Tšau, kohtume järgmise korda.